Berarti udeb lam donya malam saboh perkara cok tiba. Udeb lam donya harus ada kesabaran, harus ada ketetapan, harus ada keinginan untuk sukses watée tanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyan Allah Taala nyang mencipta nyang lagée nyan na hikmah droe mandum. Mandum na hikmah. Cipta tari na hikmah. Geuuji lé Allah Taala bak si tari nyan. Peue na syukuri nikmat Allah. Geucipta yaitu bak ureuëng nyang gurahi nyan, boh nyan gurahi. Na sabar bak ureuëng nyan. Idza kana sabru murran fa aqibatuhu hulwatun. Meunyoe sabar nyan pahit, maka buahnya kesabaran sangat manis. Soe mantong nyang sabar, syukur ateueh nikmat Allah nyan na hikmah droe. Yoh masa Bani Israel, na yaitu sidroe rumoh tangga, ureuëng agam ngon ureuëng inong, suami istri. Gobnyan udeb dalam miskin, kot gasien. Jadi, yoh masa Nabi Musa. Yoh masa Nabi Musa na sidroe ureuëng inong ngon ureuëng agam udeb kot gasien. Bak simalam teungoh geuéh dua. Kheun lé ureuëng inong nyan, "Ya kakanda, wahai abang teusayang, nyoe adinda lôn." Nabi Musa kon gobnyan geupeugah haba ngon Allah Taala nyoe. Meunyoe lagée nyan, berarti Nabi Musa nyan doa nyang mustajabah bak gobnyan. Nyoe geuseuôt lagoe, meunyoe meunan hai cut abang neujak bak gobnyan, neupeugah bak Nabi Musa nyoe doa bak Allah, tanyoe kot gasien lé. Beugeubri kaya. Geujak di singoh dua geupeugah deuh, "Assalamualaikum ya Nabiullah." "Waalaikumsalam." "Nabi, kamoe kot gasien nyoe, bajée saboh kot brat gasien." Teuma kiban, neumeudoa bak Allah, hai Nabi Musa, kamoe beukaya, beuna rezeki beuék kamoe keureujakan ibadat keu Allah. Jeuet. Meudoa, meudoa lé Nabi Musa bak Allah Taala, hana treb geubri kaya lé Allah Taala keupada ureuëng nyan, geukheun lé Allah Taala, "Hai Musa, tapeugah bak yaitu suami istri lakoe ngon ureuëng inong jih tapeugah lé gata, lôn bri kaya keu awaknyan sithon sagai. Leubeh sithon, lôn tarek kaya nyan gasien gét lom." Jeuet, ya Allah. Watée ka lheueh nyan geupeusampoe lé Nabi Musa bak ureuëng agam nyan, "Hai ureuëng agam, geupeugah lé Allah Taala sithon sagai kaya jeuet." Jeuet, alhamdulillah, nyan kot brat ka jeuet sithon. Watée ka lagée nyan kaya hana teuke ureuëng agam nyan kot jari kidok keudroe. Geukheun lé ureuëng inong nyan, "Hai cut abang, tanyoe rezeki kot jai ka." Geupeugah lé Nabi Musa, "Allah ka sithon geubri tanyoe nyoe. Meunoe mantong cut abang nyoe. Tacok rezeki nyan tapeurgunakan, takeu fakir miskin, tabri keu aneuk yatim. Sayang keu gob, mana rezeki nyoe tuboh keudroe, teuk geutarek pulang." Oh, jeuet nyang meunan. Nyan, istri nyang budiman, laki-laki nyang yaitu cukup le akhlak nyang dua. Watée nyan, ka keuh yaitu watée uroe geupeugah u keudè saboh beuna ureuëng fakir miskin jak bubô keunan hana cok péng bayeue sabe. Meunyoe na nyang geupeugah balée beuna musafir piôh nyan pajoh bu, beuna aneuk yatim, santun aneuk yatim bri péng sabe-sabe peugah nyoe, peugah dayah, peugah nyoe, peugah jih. Ka keuh bak peugah-peugah nyan hana geuteuntèe ka leubeh sithon deungoe. Ka leubeh 2 thon, leubeh 3 thon, geukalon lé Nabi Musa. Uman, ya Allah. Meudoa bak Allah, "Ya Allah, awai ngon janji lé Droen sithon ngon ureuëng agam nyan. Nyoe ka leubeh sithon, hana Allah tarek lôn pulang rezeki nyan." Geuwahyu lé Allah, "Ya Musa, nyan hamba Lôn nyan, Lôn beutateupeue lé gata. Lôn bi pintoe rezeki keu jih siboh saboh sagai. Deungon saboh Lôn bi pintoe rezeki sithon Lôn bi keu jih, ijih ipeumakmu hamba Lôn leubeh nibak 10 boh pintoe. Fakir miskin dibantu, aneuk yatim, ureueng meusupe, ureueng musafir, that jai keu makmu. Maka deungon le pintoe-pintoe nyan ibi keu ureueng, lôn pun lôn bi keu jih. Nyan rupanya, yaitu rezeki nyang ka lheueh Allah bi keupada hamba-Nya, nyan hikmah ada, hikmah ada fadilah. Fadilah ada, hikmah pun ada. Nyan contoh bak tanyoe uroe nyoe. Geubi geutanyoe carông, nyan na hikmah carông nyan. Meunyoe carông hana óh peulaku, nyoe meutugom langsong meuramah. Meunyoe tanyoe yaitu geubi bangai, na hikmah. Bangai nyan geubi pada tanyoe untuk bèk bangai kiban. Mita ilmu, man isytaghala bima la ya'ni, fatahu ma ya'nihi. Soe mantong nyang peulalé bak saboh watèe nyang beurharga watèe bagi jih, lewat watèe beuguna. Contoh, ta'limul ilmi, ya, soe mantong nyang meurunoe ilmu bak watèe muda jih, kan nuqsyi 'alal hajari, bagaikan mengukir di atas batu. Soe mantong nyang mita ilmu Allah watèe muda, nyan watèe beumanfaat. Nyang han ék ipiléh watèe nyan, han ék igantoe watèe nyan lé sidroe manusia. Takalon bak ureueng-ureueng nyang ka tuha. Ureueng tuha, na rugoe meulôn hana mita ilmu? Rugoe. Bukti rugoe meunyoe. Na sidroe muda cukôp hayeue dakwah, cukôp hayeue ilmu nyoe, ilmu jéh cukôp hayeue. Na sidroe ureueng tuha, geukheun bismillah hana rhot, Fatihah han jeuet, luput han jeuet. Keuseudihan yaitu sidroe peumuda nyan cukôp brat, beujeuet seudeh. Geutanyong lé ureueng tuha nyan, "Hai nyoe pakon sakét na ilmu that jai bak gata, peue jeuet tamong?" "Hai ureueng tuha, peue tateupeue lé lôn. Lôn sidroe aneuk muda, memang ka hayeue dakwah nyoe, ilmu lôn peugah jeuet, beuneuteupeu lé lôn, hai ureueng tuha. Lôn peureulèe keubeureukatan gohlom sép ilmu nyang lôn miliki." Geumo ureueng tuha nyan, tanyong lé muda nyan, "Pakon neumo, hai ureueng tuha?" "Beuneuteupeu lé lôn, hai muda, lôn mo nyoe ilmu gohlom seubandeng bandeng ngon droeneuh. Ilmu lôn gohlom na meusineuk, kiban han lôn mo. Janggôt lôn ka putéh, ôk ka putéh, aneuk ka le, cucoe ka na, kiban han lôn mo." Nyan rupanya ureueng meuilmu mantong geumo, kareuna hi ilmu, ureueng hana ilmu rugoe lom, leubeh lom geumo, peue jeuet ilmu gohlom na. Maka hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe intisari nibak lôn tuan hanyalah ilmu. Idza kunta dza malin wa lam takun aliman, fa anta kadzi na'lin wa laisa lahu rijlun. Soe mantong nyang na ilmu, hana, soe mantong nyang na harta hana ilmu, nyan tamsilan ureueng na sidroe hana aki. Nyan hana guna ureueng nyan. Ureueng that kaya, mewah, lumpu kaya, tapi ilmu hana, akhlak hana, adab hana. Nyan ureueng nyan hana yuem bak Allah. Teungku, peue pula yuem ureueng nyan. Watèe geujak, teuntra meubaréh, idong yaitu teuntra siap, that jai jaga. Jaga lôn that jai. Ijaga i donya, teuntra nyan ijaga tanyoe, ijaga yaitu presiden, ijaga bupati teungoh jak. Peue jeuet ijaga? Ibi péng. Tanyoe meunyoe na ilmu, that jai ilmu, ulama-ulama geujak, na geuyue bak ureueng, yue jaga ulama, yue meubaréh, na geuyue? Hana. Na geubi péng ureueng jaga? Hana. Tapi péng na geubi. Ho bi péng nyan? Allah bi péng. Ho mantong nyang kalon ulama, lam hadis tangkai kaul ubat pertama nyang peugah. Kalon mantong wajah ulama. Na le pahala? Kok jai. Hana ngon ulama, kok jai. Gohlom tamumat jaroe. Kheun Nabi, soe mumat jaroe ngon ulama, nyan lagèe mumat jaroe ngon lôn. Soe mantong nyang mumat jaroe ngon lôn, singoh akai duek ngon lôn lam syeuruga. That jai fadilah ilmu, ureueng hana jitu'oh ilmu. Maka, ilmu ureueng nyang na ilmu bagaikan padé nyang suyok. Na lam blang na padé. Padé nyan sujut. Meunyoe yaitu padé nyan gèt tajaga, padé nyan ka samprot, padé nyan gèt tajaga, maka padé nyan akan gèt. Maka, yoh mantong na uroe ija tadi, yoh mantong na gurée iéleumé tamita. Keupeue maksud jih? Gohlom tuha, gohlom sia-sia umu gohlom lewat. Ingat, al-waqtu anfasu la ta'udu. Watée bagaikan nafas nyang ka lheueh tateubiet, han leupah lé tatarek. Watée teuseubut nyang cukup beurharga bagi hamba Allah nyang mantong udeb bak donya. Takalon syedara-syedara geutanyoe, takalon yaitu ngon-ngon geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah Taala nyang gohlom na iéleumé meubacut. That takalon. Takalon syedara-syedara geutanyoe uroe nyoe nyang udeb lam sigoe ngon geutanyoe, hana saboh teumpat ngon geutanyoe. That takalon. Peue jeuet? Udeb sama dalam donya, bahkan saboh gampông, bahkan saboh peurmainan tanyoe, tapi keuakhlakan, keuadaban, pi iman nyoe beda. Singoh watée tawoe bak Allah, dizinan beda. Maka la tabi' maula syarika fil ghina, walakin namal maula syarika fil ilmi. Bék tasangka nyang nyoe rakan nyang jak sajan watée kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watée papa. Tanyoe donya nyoe kaya, gasien that kaya kira. Bak siuroe kan, na sidroe ureuëng kok brat gasien. Geupuwoe ju hareuta lé lakoe geuh, pam geupuwoe. Keu lé peurumoh nyoe neupuwoe sabe han ék lôn pajoh lé nyoe. Nyoe nyang na, han ék lôn pajoh, nyoe nyang na geucok, pam geucik likot moh. Bak sibeungoh, na ureuëng gasien kok brat gasien. Gobnyan geujak rot pintoe moh, geupuléh yaitu kilét pisang nyan geupajoh. Cok kilét pisang kacang nyan geupajoh, geupajoh. Geuteubiet ureuëng gasien jih, "Hai, peue buet nyan?" Geukalon, "Lôn mita kilét pisang lôn pajoh." "Peue jeuet gasien that lôn?" Teuingat ureuëng nyan. Duek gobnyan kilét pisang pajoh. Lôn boh pisang ka na lôn boh. Nyan geuklik ureuëng gasien teuseubut, geulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, neupeumeu'ah lôn." Nyang neupeugah gasien nyan ada hikmahnya, kaya nyan ada hikmahnya. Beurati udeb lam donya, malam nyoe saboh sagai tacok iktibar, udeb lam donya harus ada keusabaran, harus ada keutetapan, harus ada keinginan untuk sukses watée tanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Tameulakée bak Allah, udeb lam donya, tanyoe watée tatamong lam laôt, yaitu kuburan, bagaikan laôt, man dakhala qabra bila zadin, faka'annama rakibal bahra bila safinah.